full episode, Ilocano Love Storya. Oh. Aglam na misi dakulat mo, Luella. Saan ka madanagan? Kas itin karik. Siyak ti makaam mo kan mama. Sigurado ha. Asaan da ka magusto ni mamang mo aparagan ka, Dominic. Aglalo nung maamuan at tatang ko na karwaran iti pagbaludan ti amak. Sigurado ang malasin da. Sika, anya ti kadam nito'y. Di mo'y baga da ito'y ti kayan ayat mo, Dominic. Mama, nasingpat ni Luella. Idi pa'y langay bagakken ka adyak kayat da iti ababay at parakin ka. Ti ama da iti ababay ti nang papatay iti da iti abang. Sana po no dayta. Napabaso lang ni tatang. Kaputa day ti Leonard nga anak iti maatap anang patay iti day di manang simo nakabsat ko. Awan ni ti pulimi ti kriminal, sika babae. Luella, saan mo nasungbatan ni mama? Siya kung ti makaam mo ang makisarita kan ko na. Iparaw mo ni ta babae dito'y, Dominic. Diyak kayat ang makita ti padagrupropan na. Adat na pa diyak kayat nga sawayam, awatan. Sige, Dominic. Mapanak ka rudan. Itulunod ka ni di balaya. Makamuak to na makisarita kan mama. Saan na ka dadapag pungtutan, Dominic? Palubusan di ta babae pumanaw ngang may baysa. Lading iti kasupringan kayo, mama. Diyak mabalin abay-bayan ni Luella. Ay ayatag. Kit na ikarikan ko na nga isot ikasar ko. Anya ti kinunam. Saan na mabalin? Laksiden ka nga anak, Dominic. Tulog na ko ni Jabalay, Dominic. Papay nga may tapay lang dito igit ti paybay. Gapota kayat ko ang makapagsarita ta kasagayan ayat. Pasensyakan kan mama. Kagurguran ak ni mamang mo. Ngam na karon ni tatang iti pagbaludan ti nagbasulan na. Kan impoteng ni tatang. Asaan nga iso ti pimatay kini papang mo. Nasakit lao na tinakam ni mama. Natay day di papa iti pan nakapaltog na. Sakbay ti eleksyon. Amang ano iso kumati ng habak a mayor. Insuno ni mamangam na abak. Pinabaso na ni tata. Tatapon na aday di Leonard akabsat mo tinang patay kini Manong Simon. Agpadadaan na loko dahil ti kakabsat. Nasakit tinakam ni mama iti pan nakatay ti kabsat ko. Sa simmaruno anatay ni papa. Kaya't ni mama nga aga-adala kiti abogasya. Tapno siyak ti mangituloy iti arapa bedi papa. Gem kinay kayat ko tinagnegosyo. Pagtungpalan ti relasyon ta, Dominic. Luella, agtalag ka kanyak. Manyaman tin karik, tung palag. Limna kan ti init. Mangrabi ita pa iti restaurant sa itulnog ka. Itulnog naklangan ni Jabalay. Awan ganas ko amangan. Abangan no sagsagaan na ko ni tata. Apa si mereka dito kwarto, Mark? Kwarta ka di ba nanti masapol mo? Naabak nga ron diti sugal, mama. Masapol ang makaabrutak. Imbaga nga ti katulong ay pasyaw ni Manong Dominic ti kain ayat na nga anak tinang patay iti dahi di papa. Aging gaita, saan pa'y laan nagmamaw ti pungtot ko? Nagkatu ababay, ti pa'y anak dahi di kriminal? Saan kayo nagpungtot, mama? Siya akong ti makamoy ti dahi na. Saan ka makibiyang? Diyak kaya tada kayo ngagkabsat yung pinatay. Ikan na kanudan iti kurang tayo, mama. Uri 10,000 ang piso sa lahan. Madlaw nagsangsangit ka, Luella. Ay tinapasamak iti panakisarita yo kini Romana. Tata, Luella, siya kung ti makisarita kan tatang mo. Tata, pasensya kay lakman, ha? Ay, amok asaan ang maawat ni mamag mo. Ti balasang ko akayan ayat mo. Kagurguran nagpainaang ni mamag mo. Uray, naikaro ko ni ti pagbalutan ti basol ang jakmat inaramid.
naturay di papag mo. Katsak maiturad ti mang patay kikwana. No mabalin, saan tayo kuman napagsalitaan day kabanan, tata? Dominic, iti kaano man, saan to ang makalipat ni mamag mo? Na kami tinagbali na biktima. Tatang, pangas iyo. Ti agdama tinapateg, tata. Nagkariaki din kada kayo. Amok asumupyat ni mama. Gamkas na ko nakon. Ikasar ko ni luwat. Anya pa lang tira aramida niyo dito ruwar tatang. Kaltangan tira bii. Mariribo ka na amang panpanunot iti relasyon nyo kini Dominic. Hindi pa ilaang nga inublag ka, anak ko. Amok, pakagurgura na kayo ni Mrs. Salvatierra, tatang. Gaputa ha, pinabasol na kayo. Anang patay iti asawa na. Ad-adaan nagturay, iti panagayat ko kini Dominic. Nagpanunot ka kumanay baga. Doon niya ti pagtungpalan ti relasyon nyo. Nasingpat ni Dominic, tatang. Nay matangak, nung kasanotiki naman nang asin na kadagiti trabahador da. Nakitak ti kinalokod ay ti Manong Leonard. Oray ni Mark, aburidak da. No saan lang anao kagan ti kasong. Kaya't napanagnakan nga agkurang ti ebidensya asak ti pimatay. Kada di attorney Salvatierra, a kandidato para mayor ide. Kasano ko maakabaan na kapatayan? Awan pulos ti gaway ko. No awan tupay ti naaramitak iti pan nakatay na ini Simon. Naloko mo kami, day di Manong Simon. Nakarit na mapartag. At nagribalan da babae. Pinatay ni Leonard. Kaputa na baknang kinaturay da. Ay, saan anaikan iti hustisya? Ti pan nakatay ti kabsat mo. Tatang, ada ko makidawag kada kayo. Saan yung nga iramraman ang kagura ni Dominic? Napanagdakan nyo, no kasano ti kinasingpot na. Dayawan na kayo launay. Isupay ti mangipakpakawan iti kinaparamag ni Mrs. Salvatierra. Sika ti pampanunotag ka ko. Saan laki di nga umanugot ni Romana nga kasal kayo kini Dominic? Ngam nagkari ni Dominic kanyak tatang. Ay, anak ko. Ulitot manin tagpakpakasi kada kayo, tata. Ipapantan ang makapagkasal kayo. Ngam anyan to lat tangata ti mapasama kiti panagdinayo kini Dominic. Inuruman na kalaang ni Romana, banag asaan ko nga ipalubos ang mapasama. Pasado alas 10 gaya man iti bigat. Ngayon bawan pa ni mama. Talagang sa kagoranak. Saan nakakinasarita itay rumara ko na mga opisina. Awagak man kat giniluela. Madama siguro ti panagmeriantan. Nagkariyakan ko na. Kat uray anya ti araramida ni mama. Di nak tumarapdan. Sa anak ang mabutang alaksidan na kanak. Kat amok tiga po na. Asaan na akabaalan nga aramidan da ita. Hello, Dominic? Luella, kumusta kan? Nalpaasa ko na nagmerienda. Agpan pa aklabiit. Sakto agsubli iti opisina mi. Nagsarita kayo ka din ka ni mamang mo? Saan na ka pinagunya ni tay bigat? Kagura na kan, kabukan niya. Saan mo apakadanagan ni mama? Nasingpetak. Ngam na siya tagdesisyon saan nakamatugnan. Sukunin kan to, ha? Ada kayat ko nga ipakitakan ka. Anya tayo chay? Diyak pwede ibagbaga. Surpresakin ka. Mamam tinumalan.
ti ulo ko. Yun, maula ka bumangon. Pumarbangon rin ito yung makasang patak. Nagrarambol kami pa. Nagasat na niya, prono. Tanyak na itugot ti paltog ko. Isungot lagayam, abak kami ita. Aslargayam iti barahat loob. Nadantol-tol na kanya. Ay madapay lang napatpatag na si kasok itang ataw. Wala no, madanon ko ni mama dito opisina, manong. Napanan na. Diyan ka mo. Saan pa imot nga imay dito opisina? Saan kayo ka din nagsarita tayo bigak? Kagurang na kayo lakid ti mama. Da kayong tukad kami. Saan ka makibiyan? Problema ka lang dito. Kita ang mantilangan. Ad-adda rin mapis ka. Manong, oray basit kinarapis ha. Nagpisak. Matay di tao danugak. Kuna mo sa. Wow! Nagdakala na balay. Kontratam ka ti dayto eh. Negosyante ak. Saan ka kontraktor? Impatagdar ko dito abalay pag nadantano kas pangrikan saan kayong tungag katunusan kan mama. Ha? Kaya't mong sawan? Sige, sumrak ta iti unag. Tapno makitam ti kinapintas na. Dandaling malpas. Nga madupe lang ti kurang na. Ken adupe dagiti kayat ko abaliwan. Agyamanag. Saan atubang ni mama? Ikasar ka, Luella. Kunag, nulugan ni Dominic tinagsardag iti sango ti balay. Nimot Mark Gayam. Anya tiranta na ito'y aburidak ni Roman. Ha, napangpangas man na ito'y tayo di Leonard. Kumusta ka? Lakay a kriminal. Ha, anya tiramtam dito'y. Kas ka ni mama. Oray nakarawar kayo niti pagbaludan lakay Ingo. Sampay ang nagmaumaw ti pungtot ko. Gapoy ti panang patayo iti dahi di pa ba. Pinanaknakan ti korte ngawan umdas ng ebidensya iti pagpabasol yung kanya. Sa anak a kriminal. Nakarit ka lakay. Kasal na ka ba ilan nak? Ha, anya ti kayat mo asawan. Lumapilita lang. Makikasang kasalan. Mo sa anak la ang asyan kin kalakain ko. Oray ban giti basit kan narabis ha. Maminsan lang nga danugin ka na matay kan. Baknang kinaturay kayong agpaiso. Pang-asi, Mark. Ikanak kumamot iti sang kabasit a respeto. Ket, kumari ka ha? Tatang! San ka lang nga kriminal? Ambisyoso ka pa lakay. Mark, anya ti kagdam dito eh? Nagasat ka lakay. Nasaan na dimteng ni manong ko. Ikan ka ko man iti kalkalayngan na. Pangasim. Saan mo kubadang na ni tatang ko, Mark? Makisarsarita akan kay tinasayaat, Mark. Agawid ka ni Jabalay. Manong Dominic, agsaga na kayo. Dahil taki din na kriminal ti kanungan nyo. Ipulong kayo kini mama. Nupilyan nyo dahil ta babae. Laksigan na kayo ni mama. Kakukwak amin akinabak ng tayo. Naimang, tadimteng kami kini Dominic tatang. Amang ano niya kuman tinaramid ni Mark kada kayo. Ay, no kasano ti kinapangas na di Leonard. Napangpangas manan ni Mark. Nagrapis kin nagbasit met nga rod. Ngam natangkan ti bagpagi na tatang. Hindi kaya may sagmak kayo. Anya ngamin timayan na dito'y balay. Sinalagad nak iti pan nakapatay ko kano. Iti di amada kini Dominic. Apay asaan da maawat ti desisyon ti korte tatang. Nasurok asa nga pulo at awan ang nabalod ang. Saan kanipay lang nga umdas kadakwada.
Irinto asaan na ikan ti hustisya, ti pan nakatay day disipon. Yung may apo Diyos lang ang ti makamo. Tatang, Ti amo ka may sangay mayan na. Ti relasyon nyo kini Dominic. Nanlaw ko, tinagubsang apan nakisarita ni Mark iti kabsat na. nasingpot ni Dominic, tatang. Saan natutupan ti kabsat na? Saan arong anapan ka ijay, Mark? Anya ti panggap mo? Nasakit pa lang tinakam ko iti palang patay day dyan lakay. Iti day di ba ba? Jak kaya ti makisinupyat kan ka iti day tabanag. Amok na da sa bali ang inantang. Kagura na kayo ni Mama Manong. Gapoy iti at yok ni Luela. Di ko lang namin nakakita iti sa bali babae. Saan ka makibiyang iti day tabanag? Da kami lang kan mamatirumbang agsarita. Ano? Laglagi pang dayta. Rumiklikot ka sa saan ti relasyon ta, Dominic. Makibiyang pa yan ni Mark. Kasano, no saan ta adimting itay kita niya tinapasamak ni tatang. Lastog ka nakarit ikapsat ko, Luella. Ngamjak mabalin na tutupan. Da kami lang iti agikaro kini tatang. At adaman na makagura ni mamang mo. Liniklikan nakakasarita ito ni Mama. Ngamjakon pagpayagan da ito. Kasarita kinton bigat. Dominic, Kasaritak may papaniti pa nagkasarta. saan lakit ni nga manungkot? Nagsarima din ni Mama nga imulong iti agka na nakakita kanyak. Nagtugtugawak niti sopa. Aday na, agturungan dito salas. Mama, mabalin ka din agsarita tayo? Pasado alas 8, apay asaan ka pa anapan na di opisina. Amok akayat da kaliklikan. Gapo iti dadya babae, Dominic. Agpili ka. Siyak, wenno day chaya, Luela. Saan ang masapon ang pagpilientan? Ngam nakaikadeng ako. Umanugot kayo man wano saan. Ikasar ko ni Luella. Talaga ka diya pagpumpungtutin nak, Dominic! Ada ako niti umno nga edan. Makapagdesisyon na kabukbukod ko. No'y naramid mo dayta. Laksiden nakmutan nga inam. Anya, Saan ka abot-but nga? Nagpilyim day jay babay nga anak ti kriminal. Arig na linaksid nakmutan nga inam. Mawata ko noan niya ti kayat mo asawan. mamin ano ka din nga ilawlawag ko kada kayo, Mama. Pinagat nga kan ti korte nga awan basol nila kay Ingo. Nalabit akalaban iti politika day di papa. Ti utak ti pan nakatay na. Kagurat ti panangisakit mo iti day jay alakay. Sige, Mama. Panawan kayo pala. Tapno saan ako maro ti panagsimbumbat tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman ak tanaawagan ka dagos, engineer. No mabalin kat, ora ti master's bedroom lang iti nga to ti malpas. Kastamot kan ti kusina kan salas. Okay, agkita tanto yung bigat. Bye. Ang nervyong sakit ti daytoy kayat mong aramidan, Dominic. Kabaalam alaksidan na ka nga anak ni mamang mo. Luella, saan nagtaloy kak iti bukod ka akabalan? Ngayam kasapulan nak ni Mama. Datamot lang bisbisyo kung makibarbarkada ti aramidan ni Mark. Namin anon ang nabalot. Nakabutbutang ti kabsat mo. Amang ano niya ti aramidan na kinitatang. Saan to amaan ano ni tatang? Naplano kong ti aramidan. Agtalag ka kanyak. Adda ko makidawagin ka. Anya dayta? Kaya't ko man ang nagarbo ti kasarta. Ngam amangan no saan adumaray ni Mama.
Iswa, umanugot ka kuma. Ngagkasarta iti huwes. Saan ang napatid kanyak tinagarbo a kasar? Tinaskan, makapagkasar ta. Gaputa, agin inayat ta, Dominic. Apay namin ang gumanat ka. Saan ka gumanat? Ngem kayat ko lang na ipanaknak kan mama. Anapod no titarigagay ko kan ka. Ken saan na ta amalapdan. Ipakadatamat lang ni tatang mo. Dahil ito'y apanggap ka. Napanakal ni Dominic amang supring kanyak. Gaputa muna dakala katulungak amang tariwidwid ti kumpanya kan amu nangawan namnamag ni Mark. Ni Mark. Awagan nag. Dumawat man nga tan ti kwarta kanyak. Hello? Mama, agda kayo katipelang dito opisina yun. Jack na pa ni Joe opisina. Ta, makagura kiti kapsat mo. Ikasar na kanon ni Luel. Talaga, kapag mamauyungan ni Manong Dominic de siya babae, nakasagana amang supring tata kayo, mama. Kasano? Napintas mo din nga rin. Mark, uray ka di ka. Napimpintas tinobiyak mo, ma. Mabayag kayo kadipay? Kasapula kami ti kwarta. May sapay na ito, Mark. Kwarta lati pa nagkikita na kanyak. Dahil ta tinagsaritaan mi kan ni Luella, Tata Ingo. Ipakadami matlakata kayo. Ay, saan ko ang masupiyat ti patang-patagyo iti balasan ko, Dominic? Saan nga tangad adda ang maparnuay ti riribok? Tatang, panggap mi kini Dominic nga ilimid. Mi kini mamang na ti panagkasarmi. Koray mamon nantan. Awan ton mabalinan na. Dominic, sa lalaki di apasaktan ni Romana ti anak ko. Naisagana kong ti amin, Tata Ingo. Sakbay ti panagkasarmi iti nalimad. Nakasaganan ton ti pagnaadam. Ano tikit-kita nyo iti ruwar, Tatang? At na nakaparada alugan iti sangti. Ruangan. Saan matakot siya ni Dominic Data? Luella, kasla Jack mamati. Ni Romana ti dumsag iti kotse kat agturungan ditoy. Tatang, ang nanervyos ako. Umay ka na. Sabtan tayo ti ridaw ni Romana. Duwata ti magsaong kay kuala. Naimbaga, malam yun, Nana Romana. Anya ka diti may paay ko kada kayo. Dumanang kayo gaya. Jack, pagtatakunan, timapan, itibalay, timay sa kriminal. Amang ano, sana ko na makarwara si Bibiyag. Nagdakas ti pagkitkitaan nyo kanya. Noam kanyo apatayin kayo. Intugot nyo kumanim, Mark. Karkaritim ka dit kabaulantin inaudi nga anak ko, ha? Tatang, Burak ti darak ang makakikita ken ka. Saan kan tupulos ang mapakawan? Niluela lang ti gagarak. Amo ka kaya't nakanyay kasar ni Dominic? Ngamdya ka muna niya yung pakpakan mo. Kankwana. napudno ti ayan-ayat mi ti tunggal maysa. Ay nga mamamapurti ka raruak ti kriminal nga mam. Tatang, saan kayo kumangagtagtagari? Siyaklatan ti makisarita kini nga na Romana. Ay, agraraman kayong ambisyoso kayo nga dua. Managat at tika sa pulan nyo tapno. Adaywam dyan ako, ha? Romana, saan kami agambrod iti kinabaklan nyo? Ni Luella ti kasarsarita? Nakurapay kami kini tatang. Ngam saan kami akarpuro pati kwarta. Saan amagatadan iti uray mano agatan. Ti panagayat ko kini Dominic. Sinvergüenza!
pinabainan nakit din dayjay babay. Oh, ngam sana mabalin adyak malakdan ti panang ikasar ni Dominic kiniluer. Lumasat tayo mo muna iti bangkay ko. Mama, sabihin ako di manong tinagkapan niya. Orek la, nakito di pa nang panalbagyo iti rin daw. Napanakal dayjay babay. Injayak ti dakkalagatan. Tapno adaywan na lang ni Dominic. San kanu amagatadan ti panagayat na iti kabsat mo? Nagkapo kayo gaya may tibalay taluel, mama. Kan may sa. Kahit nadaanan nyo ka di dyan nila kain ko. Ang burburek ti darak iti dayjay alakay. Mama, intugot na ko ma. Tas siyak ti makamoy ti dayjay lakay. No saan nyo malay ti nasayat at sanitaan, siyak ti makamo. At danto ka di pa'y panagpanakal na numatayin dayjay lakay. Iho, Patay. ay saan ka magdardarasudos? Mga no, may sarsarak ka. Dayjay dinalakay ti kabuteng ko. Ha? Agpatulong ka lagi kabargada, mama. Nalpastan dagiti papeles sa kasapulan iti panagkasarta. Ang nanaryosa, Dominic. Pagkalmam lang kahit na ang Luella. Urayan tala nga ma-aprobaran ti marriage license ta. Mabalintam talihat kasar. Adda nakasarita ka huwes amang kasar kalata. Madanaganag. Amang ano kalpasan ka na paay ni mama. Anang jaya kanya kiti dagkalagatan. Tapno lipatin kan. Taktakas pa iti sumaruno ang mapasamak. Agtalik ka kanyak. Anyaman ti pangpanggapan ni mama. Santo ngagbaligi. Dahil tati maipanamnamak ka na ka. Mapantan ka lang panamiis tapno mapukaw ti nervyos mo. Uri saan ka nagtrahe di boda. Mangarat ang matlang iti wedding ring tapno adda pamanak na ngagasawatan. Sigurado ka kani, iti daytoy kayat mong aramidan. Dahil iti pagkap na kam. At talaga apatpatgan ka, Luella. Nakatagtaliman na ito na imo ko. Talasid ko ang mag ti umar arubayan na anak mo to. Lima damin. Uray laklakayan ako. Sa andak ang mabudbutang. Nakasagana ang makigasang-kasang. Bilin nga taday ito ni Romana. Tapno patayin na ko. Weno adda pa kainaigan iti panangikasak ni Dominic iti palasong ko. Kasta saan na natalgad ti palasong ko. Tayta ti saan ko ang maipalubos. Anyamot na ito yung tatang. Naimbang, nasanda kayo arinaot da markan dagiti barkada na. Ay, talaga nakabutbuteng di akabsat ni Dominic. Nakasagana ang makigasang-gasang. Uray pumatay, tapno masalakniban ka na ang anak ko. Impakaamok dito abanag kini Dominic tatang. Awakak, diyak kaya ta may sagmak kayo. Ay, si Katian alda pang panumutak. Delikado ka. Agriringan ti cellphone ni Dominic tatang. Hello, Luella? Nadlang ni tatang, anabayag pa ng arubayan damat kan dagiti barkada na dito eh. Kasunod da sa panggapda. Una yan di Mark. Sige, siya kung timakamukan ko na. Kasalitam ko malanga na sayaan. Amang ano pagad ni tatang. Diyak kaya kadadakas ama pasamak kan kwa na. Nadlaw na tayo lakit di nila kain ko kakadwa. Kitagpingkin tayo lakit di tayo. Urayan tayo lang, anay, asumip nget sa tayo tuagtignay. Naskan na may balas ko, di pa nakatay dahi di pa ta. Kalpasan na, pagsisinublatan tayo, magbabarkada ni Luella. Salbag,
tikot si ni Manong Dominic Tilimtan. Kasano namuan nangada kami dito eh. Ano ron? Ha? Yaman. Ang mga nadisgrasya nila kay Ingo, kay ni Luella. Man. At nagipulong kay ni Dominic. Nag-istorya laki di dahil tayo. Dito ni Manong. Di Mark lang ang tikat ko kasarita. Manong, Pumanaw ka yun. Anya pa lang tirurayan nyo. Pumanaw ka yun kunak. Mark. Anya akinamaan da ito aramidam. Binilin na kakadini mama tapno pag-aramidam iti dakas ni nakainggo. maag kayong aming Manong. Song batam ti saludsod ko. Binilin na kakadini mama. Manong, kahit kulaan nga may balas ti panang patay nila kay Ingo iti dahi ti papa. Balbalaagan ka. No addada ka sa mapasama kadaluwela kan amayin ko, sikat ti agsungpat na awatam. Agalwag kayo kin ni Mama Manong. Ipulong kayo. Adda kanunungan nyo dahi di alakay. May maglakid din, tas anda ka nasurutan na iti pan nakabagi tilintag. Dito kasama ka na naglamangak. Dandami ako na disgrasya. Iti panang kamad na kanyak. Salbag. Sipsiputan da ka nga tag iti pulis. Kung ano? Nagipulong ni Malong Dominic Karakwada. Iti awanan bain. Pet nakid din nga isagma kakabsat na. No ipulong ko kin ni Mama na ito eh. Sigurado ang palaagan nakmanan. Oh. Ano kami tibibiyang ko? Ulaksidan ni Mama. Kukwak amin nun. Akin na baklang minukwa. Unang paiso. Mayat sa. Sakla ang tagtawid. Kat maaramid ko amin na nakaikat ko no kasta ti mapasama. Kamlaawan kayo iti panagkasaryo, anak ko. Sapay ko ba, natali na, ay iti panagdinlayong agasawa. Agyaman kami una kini Luella, tatang. Dakila ba nang ti anugot yu iti panagkasarmi kan Luella? Uray limad lang ti panagkasarmi. Kat ita, kanya nga ron ti panggapyo, bueno plano yo. Agnaad kami ti balangin patakder ko. Talagang insagana ka na yung bagyamin, tatang. Dominic, ni tatang ti pampanunutan. Namin adun abinala agak ni Mark. No saan nak ni pangag? Talaga pabalod kong tiloko. No aramidam na ita, adala ang amakagura ni mamang iyo. Saan tayo napagsalitaan dito? Sige, mangan tayo kat din. Tang, itulog kanton, ha? Eh, saan da ka pakadadagan? Ang tricycle at tunat. Ayayatin ka unay, Luella. Oray gagangay lang ti kasarta, Dominic. Nakaragragsakak. Dolang ti saksi ti kasarta. Nitatang kan ti sekretarya ni Judge. Pampanunutot lang. Aging ga iti kano ang mailimod ta kini mamang mo, ipanagkasarta. Uray maman na, awanan ti mabalin na ta nagkasarta. Mas daaw lakid di. No saan ka nga agawin? Kaslawan mat bibiyang na kanya. Saan kami unay ngagsarsarita? Kaslapay ka din iran-ranta na ti mangliklik kanya. Oh, talo na rabia sana nagawid ni Dominic. Anya ti kahit nasawan. Syakit din ngayon na ti parukmaan na. Huh. Ma, mas tao kayo nga ta. Asahanan nga awit ni Manong. Amom ka dino sa dino ti pagturturugan na Mark. Mama, may isa barkadak tinakita katakwada kini Luella. Iso nagdamdama ka katakwada. Mama, gimatang gayam ni Manong Dominic iti balay na. Anya? Nagsisiimak iti balay dala kahingo. Nadlaw ko no saan nga awit ni Manang Luella iti balay na. Ang mga nuwag din tinatan kini Manong Dominic. Simbergwensa! Sana mabali na mapasamak na ita? Tinasayat, awagak ni Dominic.
Mama, ang mga nagkasarda pa yan Imposible ang mapasamak na ita. Naglaingdan anang limod iti pa nagkasarda. Oh, hawagak man langan ni Dominic. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Anya ti mapaspasama kan ka, Dominic. Talo na rabiyasaan ka nagawid. Si kapay ti adaturad na amang papas kanyak. Kung nagmanusan ako na malagip, mama. Agawid kan. Lading itak. Saan ang pala na makaawid? Agawid ak lang di tanong kadwak ni Luella. Hello? Hello? Inidupon ni Dominic ti cellphone na. Tiawanan bain. Mama, kuyugan kayo mapanmang raot kini Dominic. Kanda dya babae. Panawan nakpailaang mag. Kaya't ko tiyag may maysa. Kunak na maibturan nak ni mama, Luella. Agbalaw matgaya masaan ako na sumangsampet. Apay asat ka gawin, tanong makapagsarita kayo. Bye-bye pa lang ni mama. Rabiin. Kadwa ka na ama pa ni Jubalay. Katipudnukan kan kwa ng agasawatan. Agpungtot lagit di, numaamon na dayta. Awanan ti mapalin na. Agasawatan. Dominic, Sige, mapantakit din maturag. Pukawam dahil pa nagdandanak. ni tatang ti pampanunutag. Amang ano isot ipagikaroon ni mamang mo. Uuwan no ni Mark. Bayan ta sarong karak yung bigat. No saan ko mamad maditibagyam. Agkuyog tanto ko ma. Sikamot kayam, Dominic. Agbay may sakaman. Madmadi ngamin ti bagay ni Luella, tatang. Iso ama ni political man. Sampai asim rakiti trabaho na. Oh, kumusta kayo? Anta dagiti umar arubayan anak kamotore di rabi. Yung di nagsirena tilugan dagiti pulis. Pimanaw dabatan. Nalasin nyo ka di ida. Nalabit adim saag na kuma kadagiti motorda. Ket imasadagda dito'y sangot ti balay. Amang ano nalasin ko ida. Awan rin ba nga pagdanagan nyo, tatang? Saan kayo amaan ano? Bayan nyo, kasaritak tumanin ni Mark. Apay nagsubli ka, Dominic. Ada ka din nalipatan? Nana, Romana, da kayo kaya. Naglaing ka na babae. Ayan ni Dominic. Nabayagan na nakapanaw, mama. Nakadaanan siguro ni di opisina yo. Anya ti ko na. Ha? Mama, Sinvergüenza! Ambisyosa ka talaga, babae. Isumatlagaya masaan nga gawawid ni Dominic. Ta ikabkabalay na kagaya mo. agin inayat kami kini Dominic. Noon niya man ti problema yung kinitatang. Sanda kami kung mga iramraman. Pumanaw ka, kunak. Urayam ka di pa'y ngauludan ka ngayrwar, ha? Oh, Mark! Umay ka dito'y! Balagan ka, Mark. Agingga ka lang dito nagtakdiran. Ha? Ni Dominic? Saan nyo ang mapapanaw ni Luella, mama? Oh, At dakarbangan na itiday ti abalay. Gapot ang nagkasar kami. talaga asinalungasing nak. Amom lang aruda nakagurgurak dahi ta babae. Lading itak no sinupring ko ti pagayatan nyo, mama. Inisaganak ka na yung bakyangin. Diyakin pa kaammo ti panagpatakder ko iti balay. Nakisugpo na kiti may sa negosyo. Tapno da pagbiyagan mi ken Luella. No kas pangarigan talaksidan dak anak.
Daytoy tisan ko ang mapakawan ngay naramin. Nagkasarkadi ka nagpakada kanya? Inlaksidnak nga ina. Mama, adda akon iti umno maedad. Nagkasar kami iti Huas ken Luela. Kat agkasar kami iti simbaan. Intun maaklon yun ni Luela ang manugang. Iti ka ano man? Saan ko ang maklun day ta babae? Mama. Saan naghawagan iti mama? Tasan kaapulos ama awat. Dominic! Agawit kay Jabalay! Sige, Mama. Urayan da kinton rabi. Ikang kapay iti sa bali akong taway. No saan? Talaga laksiden kan nga anak. Dominic! Sumardigan ngagsangit. Napatid ni Mama kanya. Ngampat-pat gan kamat. Kasapulan ka. Buklin ta ti kabukbukudan ta a pamilya. Sige, irigap mo anong bagtirita. Sarong karat ni tatangin dun madamdama. Barang mayaton tirik na. Ijay ka lang haro din ngagmalmalam. Awan pa kan-anwan yung kang tatang. Ijay itong tipang sukunakan ka. Wala pa no, itulod kayo ng opisina, mama. Nagawid kayo, dito balay. May sakapay, Mark. Iso nagpakuyog akken ka. Apayasaan mo na igawit ti kapsat mo. Mama, binalangak ni Manong Dominic asa anak amakibiyang. Kat, kabuteng mo. Naloko ako, mama. Saan ko kabagla ng labanan ti mismo kapsat ko. Oray pumatayak no sa bali laki na tao. Ha, nabayag mo kuman na napatay nila kay Ingo. Ah, kahit yung agbali nakakriminal. At oray Manong Dominic ti mapatay ko. Kung namitay nga uray pumatay ka, nulakit di sa bali a tao. No saan kayo rumorita? Manawan kayo nga rodan. Or orayan dakdag iti barkadak. Agsat kami manin. Ngam ka sa pulak ti kwarta. Oray 5,000 laan. No kasta, namuha na ni Romana nga kasawa kayon kini Dominic. Nun saan tumat ngamin ang nagawa-awit iti palida. Sa anak ama panawan, tamad-mad nga minti, bagik tatang, gaputi pa nakaarbis ko. Ay, kasta unay apungtot ni Nana Romana. No saan na nga taadimteng ni Dominic. Diyak lamon, tinapasamak. Ay, anak ko. Aglaan mong takadwanan ni Mark. Kaya't nakaguyod-guyudan itay ni Mama. Oh, gatda kayo tatang. Kumusta kayo matang? At taman nga ruden umar-arbayan iti rabi. Imbaga kini Dominic itay imay. Saan ka ngagdanag? Takanayon ngagpat-patrolya na kiti pulis. Ngam na mapilita lang. Lumaba lang. Tatang, diyak kahit nga tadaka sa mapasamak kada kayo. Sikati pang panunod ang anak ko. Aramidin na amin ang kabailan ni Romana. Tapno mapagsina na kayo. Di Manong Dominic tilimtang. Pamulat ipang sarsarakan na kanya. Kanya tibagbagana. Saan ka nakasarita anay bagay tayo, Mark? No saan ka dimteng? Ang mga no pinagtinulungan nyo kan mama ti asawak. Mano, naggasat matan da dya babae. Nagdakkan, kan nagpintas tinang ibalayam kan kuhala. Agasawa kami kan Luela, inkasar ko. Binalaagan ka idin asaan mo apakibyangan ni tatang. Ha? Nasing patak, Mark. Ngam no mapilitan na kay, among nga awan pulos gaway mo kanyak. Iso pa nga asin, ha? Sa anak akal kalaban. Dakdakkel tibagin ni Manong Dominic mo siya. Ngam na maatrasak kan ko na. Libatak. Mawatak tigat na sawen. Sana lang ang maiparmo pa kanya. Aramidin na lang tigat.
Sugsugak kit din ni mama manglaksit kan ko na. Di mo mapasamak na ita. Kukok amin na kinabaknang na. Jak amu atariwid-widan ti kumpanya. Jak ila ko sa pagnegosyo. Sigurado ka kadi iti dayto Dominic. At adalang ang pungtot ni mamang mo. Serbirgwensa! Talaga ka diya kaya't nakapagpungtutan, Dominic, ha? Apaya ka doon day ta, babae. Saan ka diya pag-awawi din akon, mama? Agasawa kamin kan Luella. Isu akadwak ang nagawid. Karkaritin na ka talaga. Saan ka ang makapagpanakal kanya? Mama, raraaman kayo unay. Katkidawag, raaman yung kumamat na desisyon ko. Anak ka lang, mawatang! Mapan kamin kan Luella iti kwarto. No, dapay kahit yung ibaga. Intun bigatan na ituloy na kakasalita. Agin na nakakon. Sige, umay kan Luella. Ang nang nervyosa, iti dayto kaya't mong aramitan kanya. Saan mo ko mang ipilit asumbrag iti trabaho mintong bigat? No, saan mo pa akabaalan? Saan ka arumurumor diti kwarto? Ha? No. Saan ka ngagbuteng? Awagan na klang mo kas pangarigan, ha? Kaya't ko apaliiwan no anya ti aramidan ni mama. Amo ka, bilinan na lakit din ni Mark. At alang aron nga nervyosak iti daytang ipagbagahan. Saan mo nga ipakita ti panagbutang mo? Mapan kunto kasarita ni tatang, tapasyaran na ka dito eh. Dominic, anya ka diti pampananutan. Aring na rin mautan ni tatang dito'y balayo. Mabalin, amang bilin ni mamang mo iti. No, mangibaon iti pan nakabagi tilintag amang kamagkan ko na. Dumgag ka na yung pagkanyak. Isu mainpatan ko nga kasarta. Babaan ka na ta. Masabsaban tigura ni mama ka ni tatang. Ngam saan akas tati mapaspasama kita. Maturog tan. Kaya't ko ngagtalag ka kanyak. Di sana pa nagkinaawatan da mama kan tatang. Kaya rigan na tibul lalayaw. Ang narigat ang masarakan tipon na. Kat masapul arang tayang. Tap no makadanon ka iti pantok na. Aguro-ura yak itibilin niyo, mama. Kalpasan ti palang itulod ko ka na kayo. Mabalin ko sublihan ni Luella. Kat, anya ti pampanunutom nga ramidin. Numapukawan ni Luella. Awan ton ti problema yo. Us-usaram ka di ti panunot mo, Mark. Ha? No, nakibiyangam ni Luella. Amom ka din no anya ti mapasamak kada kayo nga agkapsat. Ha? Mamuan ng tupay ka di kas pagarigan. Ayat ka na ka! Sana ka mapanidyo opisina ita. Am-amok no asino ti kinasugpon ni Dominic. Iso ti mapan ko kasarita. Kita man no makapagpanakalpay. Mapayak ka di tarapahap ko. Nung naamula ko man ni mama no anya tiket ko nga ramidan. Mayak ko ma. Luella, ada patagamak ko nga imay dito eh. Kasla rin mauta ko wino kinali kong tibukod ko at alam. Yung pampanunutak ti mabalin ang mapasamak ka. No, saan kayo kumaadim ng tatang? Nagpupukak iti kwarto ni Dominic. Ay, yak maawatan no apay nga yawid na ka ni Dominic dito eh. Katgib matang mo't ti balay. Saan ngamin amamingga ni mama? Aging ka saan nga agawin ni Dominic? Kaya't nga ipaamiris ni Dominic ka ni mama na. Anakasagana amang irupir iti ayan-ayat mi. Kaya't nangagkapya kayo. Saan to nga taa mapasamak na ita anak ko? Ewan kaya ma. Jak mabalin tag payag. Ang mga no kayat mo ti sumurot kanya iti balay.
Uray ka no ni Dominic, tatang. Ay, nagsarda nga lunggan. Kasanon no, ni Romano, when no Mark, Jay. Ay na, ag nervyong sakmat din, tatang. Umay kayo, Jay, kwartong ni Dominic. Nakatrangka ti Rita iti kwarto ni Manong Dominic. Kinuna ti katulong. Asan ka na rin rimuar ni Luella iti kwarto na. Nagpintas kumaguntaway. Makasulisog ti kinapintas ni Luella. Nagpadada ka nagrasan. Nagbaligyak iti pampanunutan. Uray patayakon ni Manong Dominic. Kukwak to aminan, akinabak nang ni Mama no kasta ti mapasama. Naimag, tadimtang kan Dominic. Saan na makarawar ni tatang iti kwarto ta? Nagbayag ni Mark dito eh. Yak amo, no anya ti inaramid na iti kwarto na. Adda atap ko nga agar-aramat iti droga day, Jay. Agsinabat kayo lang atake ni Mark iti dalan. Saron wag ko may tayo pimanaw. Dimteng kamatay, Dominic. Ag sublitan iti balay ta, Dominic. Itulnog tanro ni tatang, no, umyan ka data. Adan ni Romana. Kasanon tayo to. Agkalma kayo lang kini Luella. Siya ki makamma. Sika! Anya ti kadam dito'y balay? Di mo ka diya mo mabalin na pakatayam? Kat pagparangin man to kini Mark nga imay karimaot? Ha? Mama, saan? Dursot ka lakay! Mark! Mark! Alam, ti pagtog! Saan pa nga sa'yo, Mama? Kung nakasaan nangawagan ni ti Mama! Sinvergüenza! Apay abing malag ka, Dominic! Aging gait at daat, Mama. Saan niyo amadanghan di Luella? Saklaan ti dagram, Romana. Dursot ka lakay! Mark! Apay nagbayad ka! Awan ni Mark, Mama. Pimanaw itay. Oh, Siya tinangayab kinitatang dito yung balay. Gaputa kayat kung agkapya kayo. day tatisan to ang mapasamak. Kagurgurak di talakay. Lukas tangarod. Mapan kami. Luella, tata. Nakita lang nga gamati pumanaw, Dominic. Asawak ni Luella. Saan ko ang mabalin abaybayan? Agsubli akto lang dito yung balay. Intun maawat yun ni Luella. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gagiti awanan bain nga agam. Isudakit din timang papatay kanyak. Mama, sana ka mamati ang kinakuyog ni Manong Dominic day alakay dito'y balay. Amangan nun nabayagan nga adda nila kay Ingo dito'y balay. Yung inlimang ni Luella iti kwarto ni Manong Dominic. Dursok alakay. Mama, atapak ka ni Manong Dominic tinangbilan ng kuwana. Nagamak nga ta, nga dadagas nga ramidot kini Luella. Tigtigir-girak itinalao sa akong tutko. Ni Luella kit din ti pinili ti kabsat mo. Talaga pag mamauyungan na unay, Mama. Nagasawa da kaminan. Nasikapan da ka, Mama. Nakapagkasarda, di yun na amuan. Sakit di ko na ti kabsat mo. Inyog na dito'y nila kay Ingo tapno makapagsarita kami. Takayat na nga agkapya kami. Day tati saan to ang mapasamak. Aping inawagan nak, Mark. Kumusta ni Mama? Tigir-gir lang, tipungtot na, Manong. Numataki kitakas tigasap na. Pasol mo. Saan na kumakonsensyaan? Masapol ang maawatan ni Mama no anya ti kalimtigak. Nanakmana kun. Kat amok no anya ti pagimbagak.
Makamo kayo. Di ko na nasan kayo binalagan. Mark, saan ko akayat nga addasan ta apag kinaawatan? Agpudno kayo kanyak Manong Dominic. Da kayo takin nakam ti kaagdan nila kay Ingo dito'y balayan niya. Gapo ta kayat ko ngagkapyada ken mama. Tayo ti santo mapasamak Manong. Nagasat tayo tala kay tawanak. Diyak kayat ti makisinupyat ken ka. Diyak mamingga amang ipaawat ken mama. Amasapol nga aklunin nga agasawa kami ken Luella. Ken masapol nga agkapyadan ken tatang. Diyak mamati ang ni tatang tinang patay iti day di papa. Saan ka no ang mamati ni Manong Dominic? Anila kay Ingo tinang patay, itilay di ba ba? Sino nga ro tatapan na? Nasikapan nak ni Manong ah. Nag-asad na dyan kay Ingo. No apa ya jak nagpilit anang lukat iti kwarto ti kapsat ko. Natagikwak lang aruda ni Luella. Napatay ko kumapay na jalakay. Ah! Sumardeng kan ngagsangit, Luella. Pagkalmaan ko man tirik nang. Talaga kaguran ak ni mamang mo. Katitikaano man. Saan nakto maawat ang manugang na. Kada ko nagmaumaw ti Gura. Kasi iti sugat. Kabaalan na paglunitan ti panawin. Ngam kagurgura na pailang ni tatang. Agkinkintahiyo ka kiti napasama. Saan ko maarumbangay may ni tatang? Kasanundod na ni Mark. Pinaltugan na ni tatang. Tatatisan kong ipalubos ang mapasamak. Kasi iti inaramid ko itay. Kinaykayat ko asyak ti matumpa ni mama. At adalang nga ti pungtot na. Kayat ko ang makapagkapya datatan kan mama. Iso nga inaramid ko day chay. Ngam saan ang masabsaban tigura na kinitatang? Rugi lang day chay. Ngam gapo iti inaramid ni mama. Saan nakto ang makure asumang pati balay. Nangag ko ani Mark ti kinasaritam iti cellphone mo itay. Anya tinagsarita nyo. Saan mo nga amuhan tadi isupay apakariributan. Amangan mo saan ka makaturog. Well, gayam, kabaalam ka din tiyag trabaho inton bigat. Nagkariak yan ni boss. Asumray ka kuninton bigat. Numabalin, sumardang ka kuman nagtrabaho. Amangan nuriribukan nak ni mamang mo dito'y balay. Aging gang awan anak ta. Palubusan nak nagtrabaho. Talaga naridam kayo nga agre-ring tatang. Pumunta na kayo pa nakariingam kada kami kan Luella. Nagkape tayo baro. Pasensyaan ko na. Nung nakibiyaga ka nagiti basbaso kas kada plato yo. Kapkapi at kamilay. Awan na nyaman na tatang. Kasla bumalay kayo matan. Lumawag laki de. Kat agawid ako. Ako kuyog tayong tulangan na rumartatang. Itulnog da kayo di balay. Sapay asumrot kami kini Dominic iti trabaho. Kasapulan kami na nasapa sumalog ak iti talon. Sige tatang, itulnog kayo. Amangan na niya tidakas ang mapasamak kada kayo. Urayan yun to kumapay ang makasingising ti init. Madalagan ka man launa yan kanya. Unay na kaya ko. Kabaalak asalak ni magtibagik anak ko. Luella, siyak ti makamukin tatang. Diyak ipalubos nga dadaka sa mapasamak ken kwan. Masapa ngayon tulod ni Manong Dominic kay Jala kay Ingo. Agmay sa ni Luella iti balay na. Nakapimpintas unay ang daway. Yan. Ang mga nagsublada ako sa kapsat ko iti balay na. Nagpinatay kami lang aruda di na oras na kan. Ay Jala kay tinaskan. Akarin nisot ka. Nopay namin adon na binalaagan nak. Awagak dagiti kabak. Kaslad da kontak ni Manong Dominic kadagiti pulisa.
Iso kalayon ang mapahay kami. Di amo nga taday ito'y Mark. Saan ko ang siputan? Talaga saan na kaing kaantiloko? Bilin nga taday ito'y ni Romana. Sakta kitiri daw. Nakasangka na ti imukok. Ti agyaman ang mapasamang. Napakadaan lang sa akin, di lakain ko. Anya ti kasapulab kanyak, Mark. Nakaulima kiti biyag ko. Agsagsaga na ak asumalo kiti talon. Laklakayan kan, ng kasla malalaki kalauna ya. Nadlaw yung kiniluwela, ti isasangpet ko. Idinto nga naglamang kayo ti kwarto ni Manong Dominic. Saan ka di? Uray lakaya kon. Napakumbaba ka makisalsarita kang ka. Wan, nakurapay kamilaan. Awal ti mabalin apang tangsit ko king ka. Nga may turod mo ti pumatay. Saan nakakriminal? Dutang to ti panawon ang maibutaktak ti kinapudno, Mark. No na iturod mo ti nagdursok, ngay may di niya balay. Hindi mo kit din may turod ti pumatay. Inaramid ko day jay tadyak kayat nga tatakas sa mapasamak ti anak ko. Yan ti kahit mo asawan, ha? Ni Dominic, nagsubli. Nagistayaan ako na. Kunam nga ta may trayan nak, Mark. Namin adun abinalaagan ka. Ngem saan nakapatpat yan. Anya at talaga ti panggap mo kinitatang. Manong, kahit kulang nga palutputan, no apa yan nakaturturan nila kay Ingo, anak pa ni Jabalay. Nadursok unay. Gat nga ibagak asap tinang bilin kan tatang ama pa ni Jabalay. Anya? Ha! Ipulong kakin ni mama. Saan nakabutbut ngan, Mark? Barumbado ka nagpeso, ngam saan nakakabalan. Saan nakapilitan. Naawatan. Saan ko namastao nga aramida ni Mama Dayta? Naibag ka mong tinararamid mo. Agyaman na klaunay. Saan ba't kit nga muuman ni Mama Ijo opisina? Amo ka saan na akabaalan ti mga lasid kanya kanak? Gapo taawan namnamaan na kinimo. Talaga kadias anak apat patyen. Kabalak abayadan. Di pa nagkadwayo kini Dominic. Mano agatad ti kasapulam. Pagpungpungtutan nak. Ikan kay tinananay panawan amang panunot iti amen. Talaga akarkaritin nak ni Dominic. Saan ang mabuteng alaksidak na anak? Gaputa muna. Daytoy mo't ngamin a Mark. Day talag bisbisyo ti amuna. Saan ka lakabsat? Tutupan ka nga. Mark, ni Dominic ka di ti kayat mo asawan. Kunak tupay kat. Pudno tatap ko mo. Ni Manong Dominic tiga po nang adda nila kay Ingo dito'y balay di kalman. Day tamot ti atap ko. May samot day jala kay. Talaga adursok. Nagasa tarimwara ki din. Pinaltugak ko man ti loko lang kay. Naimba, tadyak na panunot at pinilit aloktan tiri daw ti kwarto ni Manong. Tapno saan kayo nga agapang agkapsat? Sardengamon nila kay Ingo. Amangan no da kayo pa'y ti agpinatay. Mama, lumok ka din tinakam niya. Oh, saan to ang mapasamak day ka? Addan tulat ta pagpatinggaan day jay alakay.
kan rumok manto laeng ni Dominic kanyak. Gapo ka dagi dyan nga gama. Nariribo kan tilangan-langan tayo kadamanong. Mga, saan na akayat ni Manong gagawid dito eh? Tadang balay na. No anya ti nagsaritaan ka. Isu ti masurat. Bayam ta kasaritak to ni mama. Tapno sar na nga nakanariribukan. Sige, bye. Anya nga ta kinasaya nga aramidak. No saan na nga inggaan ariribukan ti kasosyok iti negosyo. Alilawak ni mama. Asino ka di ba hindi kinasarita mo iti cellphone mo? Kas na mariribukan ka. Diyan ka sosyo kiti negosyo. Saan nga inggaan ariribukan ni mama? Talaga asan na tanga inggaan ni mamang mo? Kaya't nagkaradak ta iti rigat. Saan to ang mapasamak data? Baybayak ni mama, amang tarawid-wid iti kumpanya. Awan nam namaan na kini Mark. Ni Mark Gayan, ang mga noong may sagmak ni tatanggan ko na. Kinasarita ka man nita eh. Bayan, dahil tanto ti may isang ibagakan ko na. No saan lang ata ati pamati ni mamang mo? Ani tatang ti pimatay ti day ti papang mo? Saan ko maakastoy kadagsan ti problema? Nagsangdengan ang nagtaol na kiti aso. No bilang agdulsok ti Marken dagiti barkada na amang sarakan niya. Nakasagara ti imukok ang nakapandak itipungan ko. Pakikasang-kasatang. Anyang kata. Ni Romana ti mang bilbilin kini Mark. Asino nga tangamin at talaga ang patay iti asawa na. Aging ka ita. Burpot siya pa'y laeng ti amin. Ay bag, tasaan ko asinapat si Malog iti talon. Sa anak ko maanadanon, anak ko. Kumusta ti nagpat nagyo tatang? Awan mo tati naglaw yung mararubayan? Nanggagaw nga ada, tataulan na kiti aso iti rabi eh. Ngam kaasi ti apo. Nakaran ka anakmat anabigatan. Numabalin na ko ma. Makipagnaagkayan kada kami kini Dominic. Ay saanan, at andamanan ang makapungtot ni Romana. Ngam pundar mi na ito'y na dinanang mo. Ay ala, saan ka ang madalagan anak ko? Kabailak asalak nibak, tibakin. Agyaman ak mga tapinapyan nyo tikid daw ko. Gaumay kayo diti opisina. Tap na makapagsalita tayo. Amom no apayajak umay diti opisina. Ha, talagaan nasukir ka. Inkasar mo ni Luella ajak na amuan. Amok asan kayong tumit lang umanukot. Inasawam tinang patay iti amam. Saan ani tatang ti kriminal mama? Siya ka mismo timang panagnak kada kayo. Kaya't asino ko ma? Narigat ti mga iti ebidensya. Gamti kayat ko apagsaritaan tayo. Apay nga ipitan nyo ti kasosyok iti negosyo. Aging gaadi mo isinan ni Luella. San ka ngayon gaan, Dominic? Anya ti panggap mo? Mangbangon kay ti bukod mo ang negosyo? Tapno uray laksidon kan nga anak? Saan Kasta ko ka ni! samak day Oh. daw yung mama. Nagkasar kami kin Rowella. Kat saan na kami ang mapagsina? Sambergwensa! Saan ko maabali anak urapay ni Luella? Saan lakit di aputot day jaya kriminal? Apay ka di nga ipiteng yu day ta kinaulbod. Saan nyo kumamat apagturayan ti pungtot yo? Taday ta ti mang sabsabidong iti puso ken panunot yo. Saan nak nga daada pagpungtutan? Ha? Babaan iti inayat mi ken Luella. Mapagkapya kayo ken tatang. Day ta, ti saan ang mapasamak? Natayak ton.
Nam kagurgurak pa'y lang dayjay alakay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan naman dilaw? Ni Manong Dominic, kaya pa nang ilokot ko iti ridaw iti pisina kinima. Nga po talapas na ko na hindi pa nagsasarita na. Talaga natangkan tulo ni Manong. Kahit nulaksiden ni Mama tikapsat ko. Kukwak punti kinabaknang ni Mama. Ang daamok apapanan. Mark! Nakigtot ka nakakita kanya, klakain ko. Inuray ka makasangpat iti talon mo. Anya, ti panggap mo kanyang. Saan kayo madanakan? Awan ti dakas nga ramidag kada kayo. Taamok nga aramidan amin ni Manong Dominic amang salaknib kada kayo. Talaga nagasat kayo. Awan ti basol ko kada kayo. Saan asak ti pimatay iti daigdi apapangyo. Kahit asino kumarod. Hanggang nung sana tayo tati pag sinupyatan tayo. Lakayin ko. Nalabit at dinurugan nyo ni Luella tapno makalungaw kayo iti kinakurapay nyo. Anya? Nagbindot ka iti dayta apang panunutan, Mark. Kahit kalpasan na, patayin to ni Manong Dominic, kasta. Hay, anyan adakas apang panunutan. Ang mga nusika ti makaitulod ang mga ramid iti dayta. Anya ti ko nam? Saan na naskin asong batak dayta sa lunsod mo? Amog no apay gan anda asika ti anda panggap na amang patay kini Dominic. Tasya, kayat nga agsagaba ti anak ko. Itay pa lang nga madlaw ko anak ko nagtipampananutam Dominic. Anya ka diti pa kariribukan. Dapat ni medyo opisina itayo, Luella. Isar din dala ka no ti mangipit iti kasosyo iti negosyo nagsinata. Ha? Gamsan kung itong aramidan tayo na. Gamin, ay ayatin ka. Kaslang amin dito nga inaramid mo, Dominic. Nakasagana ka? Alaksidan ni mamang mo? Kaya't ko timadaan iti buko ta negosyo. Amok asaan nag-amay turad alaksidan ni mama. Kasapot. Talaga, asan na kayo sardengan ni Mark Tatang? Naimbag man, asan na kayo adinangran? Lakaya ko, lanak ko. Ngam ikarigatak asalakliban ti bagay. Sa kanayon ko nga itong tugot ti imo. Tata, Inatapan na kapatayik ka no ni Dominic. aniya? Anak ko, sa anak ka kriminal. Tay talaang no masabilungan ti panunot ni Dominic. Saan to ang mapasamak deta, Tata? Saan ang mamati ni Dominic? A kriminal kayo? Namin adun a kinasarita kan binalaagan ka. Ngam saan nakadengdenggan. Anya talaga ti kayat mo ang mapasamak. Manong Dominic. Karkaritan dakmatan. Ipulong kayo kay ni Mama. Talaga asab sa bidungam ti panunot ni mama. Napakumbaba ti panakisarita kan ka, Mark. Sa pabasulan na amang kahit kan ka. Dahil dyan ala kahit igapuna, asan anasayat, ti pa naglalangan tayo, Manong Dominic. Anya ka ditimpulong na kada kayo. Diyak pa nakasarita ni Tatang. Ni Luella tinakaistoryahan niya. Saan akabaalan ni Tatang timang pataykan ka?
Natalag kayo una iti dayjala kay. Saan adakas at tao ni tatang? Isuda ken laluwela ti biktima. Saan anaikan iti ustisya ti panakatay ti kamsat na? Sa nabalod pa'y. Idinto asaan mat nga iso ti kriminal. Kita niya tamuyo. No da kayo ti pangibasalan nila kayong ko. Nagkasar kayo kini Luela. Ket numatay ka. Anda karbangan na kadagiti tawidem. Saan da nga agong? At adda pa'y amamati ak asikat ti makaiturad a pumatay. Manong Dominic. Sana ka kriminal. Magalwad ka kin mama. Ipulong ka. Saan nagapilitan, Mark? Lasing petak akit kitaan. Ngam no siyak ti mapagpungtot mo, Jack Lamman. Saan nakabutbut ng manong? Talagang ipulong ka kin ni mama. Talaga atay Jen, Mark. Iso ti mangrub-rub-rub iti problema. At adapay kit ginapat siya ni mama. Saan lang mo ni mama noan niya ti pagdandanagag? Ngam nasakbaya kong ti amin. Saan mo na kumana sinalangad ni Mark? Amang nasubian na ni tatang. Katadadakas nga ramidan na. Saan to ngagbaligi ti daki sa panggap na Luela? Mabutan tayo siya eh. Gaputa sigurado. Kamagan lagi ti pan nakabagi ti lintag. Oray mabalog ni Mark. No napatay na mat ni tata. Sa makarungan matlay ti pagbalugan. Maaramid day ta ni mamang nyo. Tado ti kwartana. Sabi nagsangit. Saan na itulok ni tata nga patayan lantan ni Mark? Ngamaan niya kumatigaway na. Agkalma ka. Agtalag ka kanyak. Kang runaan nga agtalag ka kanapo Diyos. Saan mat lang aminan amaming gadagiti ya parikot, Dominic. Kasla po markaro pa'y tagiti pasama. Saan ka amaawanan itinamnama? Dumteng tumatla ti panawan. Amalawlawagan ti panunot ni mama. Sapay la ko ma. Ngam saan ko man amasapol nga na may sakripisyo apag. Diyak kaya tamatay ni tatang. Dito ti pakasuro na kini Manong Dominic mama. Isubay lang ti makagura. Anya man ang tinagsinupyatan yung agkabsat. Napan ko dinanon iti taltalon da nila kayeng ko. Kat binalaagak asan ngagbaligi ti panggap namang patay ti kapsat ko. Anya, Denggelnak mama. Agpagkat ni Manong Dominic. Agum dagi diyang agama. Kat nagtulagan dalakit dikin ni Luela dito eh. Nagkasar da Luela ken Manong Dominic. Kat no agbaligi nila kay Ingo amang patay ken ni Manong. At nakarbangan na kalagi di tawidan na. day tati sana mabali na mapasamak. Malaksid lang no talaga alaksidan yun ni Manong. Kan mga ramid kayo ni testamento, asyak lang tagtawid kadagiti sa nikwayo. Gamam mo, asan nyo aramidan dahil tama ma? Napigsa, akabatangan nyo ni Manong Dominic amang tarawid-wid iti kumpanyayo. Masyanak mat ki ni Manong. Isaksakit ko. Yung sakpay tagbali na dakas kong kuana. Ni Mark ti mangrob-rob-rob iti problema. Kaya't naasa bidungan ti panunod ni Dominic. Kaya't naibaga na kini Romana ti atap na kanya nga adapanggap ko amang patay kini Dominic. Ay, at andamanan ti pungtot na kanya. Nadlaw ko ang nakagura ni Mark ti bagagking kuha na itay. Masapol ang nakasagaan akalayo. Mama, da kayo kayam? Dumanon kayo. Talaga dumano nak. Itala nga master ko na ito'y balayo kini Dominic.
Kasto'y gayam ti kinapintas na dito yun. Napimpintas pa nga mitibalay mi. Mabit lang, mama. Mangalak iti pagpalamiis tayo. Saan na nanaskan? Di ako nagpalpalikaw pa. Anya talaga ti plano yo kinila kay Ingo. Kalpasan ti panang patay na iti asawak. Isublat na ni Dominic. Saan akabalan nga aramidan ni tatang ko dayta? Saan ang kriminal ni tatang? Saan ka nga gulbud pa'y? Ambisyoso. Kan naagom kayong agama. Maag ni Dominic. Talaga gaya man nagipulong ni Mark kan mama. Ken mamati ni mama ken kuan. Sana po ti pagpabasol ni Marky ni tatang. Saan kami ang nagtulag? Nakurapay kami lang. Ngam iti kaano man at saan kami nga agom. Da kami ti biktima. Saan kang nagsangit? Amok asaan nakabaalan ni tatang timang patay kanya. Saan ani tatang mo ti kriminal, Luella? Malawlawagan tumot lang ni mama. Ket agkapyadan tumot lang kini tatang. Dominic, pangasin. Nasaan mo na sa lagadan ni mama? Tiyay na dito. Kanuray ni Mark. Baybayam ko malangan. Tabangan o dadakas nga ramida na kinitatang. Awan sir Serbina kasaritak na Mark kan mama. Tasandak tumot lang na dingdinggan. Iso abay-bay aklatan ida. Masapul nga ganan na di tatang. Siya akong tumakamu iti dayta. Awan to ti daka sa mapasama kan tatang mo. Amok mat saan nyo kabaalan nga aramidan ti ipapabasol na kada kayo. Jakab mo, noon niya ti agtartara iti panunod ni Mark. Saan nyo na panunutan dayta? Tinapateg. Pasalak ni ba nyo ti bagiyo? Adagahin mitad ko kada kayo, tatang. Ay de, anya ka di tinagyan na dahi tao. Tali, nadagsit na. Lugtan nyo, tapos naman nyo. Baltog! Kas na ko na yo, tatang. Saan tayo nga mo, hanya tagtartaray iti utot ni Mark. Kasapulan nyo dati apaltog. Tapos masalak ni ba nyo ti bagiyo? Dominic, Kan pangasiya. Saan nyo ko mga ibagbagakin ni Luella, nga inikkan kayo iti paltag. Ag nervyos lakit di dahi dyan. napagyan nga gikutak iti baltok. Kasalon, lumamuan dagiti pan nakabagit lintag. Ngam kinuna ni Dominic ang may isa a polis ti nagpatulungan na tapno malisin siya na iti apaltok. Jakla kumana panagnagan ti kinaimpag ni Dominic kanyang. Kin pudno a panagayat na ti anak ko. Panunot kuma ang may isa a palabog na ito'y. Ay, hindi pala nga amok nga iso ti kasing patanda. Di ma ti kalukwan kadakwana. Ay, napanunuyan gamin kini Romana. No apay gamin apinatay da. Tayo di lakay na. Nasayat mat iti ko na. Lupay anda dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na. Na istorya ni Dominic ini kanya saan na akanunungan dagiti mati nga aramid ni Mark. Madi matagtarag na kalpasan na nakatigo sa akin. Saan mat nga rin na mabalin na Jackson rak iti trabaho? Luella, shock na ito eh. Ni Dominic kay. Luella,
Ni Mark launay ti kabuting ko. Onya, tagasagana kan? Itulong ka nito trabaho. Wen, intan. Luan kayam. Agi kata ko nito trabaho. Ta, sursuruan na ka kano ti kasosyo kiti negosyo. Amang tarawid-wid iti kumpanya. Anya? Amangan no saan ko akabaanan. Panunutam ngamin akabailam, Luella. Narigat tayo ang makasidag kinila kay Ingo akadwa. At abag, ngadda binayadan ni Manong Dominic amang bantay kan ko ana. Sa dito mo, nadapaltog na. At sa bali kayat ko misyonan tayo. Naparpartak nga ipak ni Dajay. Urahan nyo lang tibilin ko. Mark, Ni Mama. Sige nga rodan, kakadwa. sino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Mama, may sakit iti barkatak. Nangag ko ti nagsaritaan nyo. Sino ti ko na makayat yung maipak ni? Kuha, Mama. Dajay ngamin may sabar katak. At da nakahapa na. Kaya't napatayon. Anya? Binagbagaan mi ngagbabarkada. Uwan ka, Mama. Talagang sasangkaya na mapan mga opisina. Di pa lang kaslakukan ni Manong Dominic ti kumpanya. Di mo pa kasikuran dayta. Makaamuwa kon iti dayta abanag. Saan yung samat ama ito radalaksidan? Mama, ore ad-ada pinili ni Manong Dominic ti Aluela nga anak tinang patay iti day, di ba pa? No kabaalam ko ma, ama imatun ti kumpanya. Nalaka ko mala nga aramidan dayta. Mama? Kaslain pagarupi manan kanyak nga awan ti iska ka. Oh, makagura ka itimbagak. No ipasnag mo kumatinagadal. Saan lang aray ta makibarbarkada ka nagbisbisyo. Rinibo ti daw-dawatem kanyak itinal daw ang mapanlang iti awan kalses kan Mama, ito lang ang mangag ko kada kayo dita. Nala, panahon kayo pa lang. Nasair tirik na ni Mark karigiti imbagak ken ko ana. Ayang pud nomot. No, ipangagnaklak ko man ni Dominic. Uy, makapong tutak manan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapuot ka gahiman. Kumusta ti marikrik nam? Nakatsutak pa'y ngaan. Ngam ko na ti doktor, agagangay lang dahito yung marikrik na. Mabalin ko ang terumar adagos. Oray, tain resitaan nak ti doktor iti vitamins ko. Nataranda kiti niyawag ti may sa kaopisinaan. Naglusdoy ka kano. Katinyig da ka dito ospital. Maragsakan kalakit iti dahito nga ipadamag ko. Agdadagsan na. Ha? Lusta, danto na anak ta. Anadam ti bagim. Masapol nga gikat ka ni ti trabaho. Anya? Uy na, mga no niya ti mapasamakin ka, nagtrabaho ka pa eh. Sige, no dahito ti kunam. Ibagak tungarad ka ni tatang, nga ang may nakagkadoon ni di balay. Kan masapol ang mga alakan iti katulong ta. Yaki palubos nga nagtrabaho ka, iti nadagsan. Kasta unay ti panangyali kakam kanyak ha. Siyempre, jakat nga dada ka sa mapasamak mo. Masakit tinakam ko kini Mama. Imparo pa na kanyak, ngawan sir-sirbik. Naimbak, talakatapalak. Malagi pwede nung tanak dahil di pa. Yung pinagsasawan na. Masan lang nga dimtang ni Manong Dominic ka naganawa. Di alam man. Sana mabalin
Pagbalinanak ni Mama nga wan Serbina. Siyak lang tagtawit kadagiti sa nikwana. Saan ko nga ikan ni Manong Dominic? Maragsa ka na, masikog ka anak ko. Ang tantumot laang ang apo ko. Sumatlaang binigat ngag mamayong ang tatang. Kasi tay bigat. Intuloy ko latan ti simrak iti trabaho. Masapol nga ang nadam ti pagim. Rumbang laang nga agsardang kan nga trabaho. Pinaayaban kayo kini Dominic tatang. Makipagnaad kayo pailang kada kami. Tapno adakad kadwak dito'y balay. Ay, naitalaang numamuan ni Romana. Kat anya ti panunutan na. Kasapulak ti kasasaritak dito'y balay tatang. Mangalamat ka din ni Dominic iti katulong mi. Manong Dominic, saan ko nasangputan ni Mama dito balay? Hindi ka mo, no, sa dinaw, tinapanan na. Saan ba't nga umahay sa opisina? Kaya na, gunak man no, saan kan nga umadak dito balay? Imbagag na itaki ni Mama. Gaputasan na amaawat ni Luella nga asawa. Oh, nabartek ka man eh. Ngayon di bibiyang mo. Nasabrak ti pa nakisarsarita mo kanya. Kaslasan na ko ng irespeto. Sikat gapunan no apay pinabay na nak ni Mama. Agaslawan di serserbik ang kuana. Isa pumano kan. Diyan makapagtapal. Sardeng ka. Amo madakdakkel ti karbengak ng mitisi ka. At dalang da ka sa mapasamak kinima. Daytan ti kadaklan na bidot mo. Napanak iti balay. Tayo baka mo kini Mama, ama si Kugan ni Luella, tatang. Nung saan anak bayag, tanimak tinadaanon ko. Nabartik man ti kapsat ko. Numamuan ni mamag mo. Nga danto apo ko may. Anya nga tati makunana. Diyak lang nga mo, tatang. Iso napanak iti balay ta... Rikna ako ma. Noon niya ti karirik na ni Mama. Ay, lumalawlawagan la ko ma. Asat-asak ti pimatay, kinipapang mo. Mapaling nga agmaw-maw ti pungtot ni Romana iti anak ko. Dumting tumot lang dito panawan na malawlawagan ti panunot na tatang. Ararami da kami napamaspusan. Tapno maduktalan no asino at talaga ti pimatay iti day di papa. Sapay ko ma, Dominic. Tarumwarmat laang ti kinapod no. Sumrag tayo tatang. Amang ano nakaturog kit ni Luella, amang uro-ure kanya. Isa anak pa yung makaturog. Agpariirak pa ilaan dito Roman. Enton adan katulong yo. Agawin lakton enton balam ijay balay. Uray mang rugi kaitan. Umay ka di sukunan, hindi na balayo. O sige, gaya mo na. Nasurot matintad ko king ka-adeksyon. No kasod na makaumay ka dito eh. Ada ni Luella dito balay. Nagsadengan nagtrabaho. Sige, sige. Baliwan tantulangan di agsarita inton malam. Bye. Ikaw man din. Di katulong ka din, di kinasarita ba iti cellphone mo? Kasta ngagpaiso. Mabalin nga danton dito'y balay, sakbay ti pangal daw, tatang. Ay, sagayam. Sumrag ka din iti trabaho. Uwan. Agananos kay kumamangkat kadwa pailaan, kini Luella. Ay, awan ti pagdanaga, iti dayta abanag, barang. Luella, mapanakon. Awagan naktulaan, no dan masapol mo. Anak ka, nasaya at launay no andanton katulong yo. Maisamirak ton ti mang sarungkar iti talon ka. Tatang, no kasapulan na sarungkaran nyo ti talo nyo, mapantay lata. Awan mo ti pakanaan dito'y balay. Kasapulak lang ti kasarsarita. Oray enton bigata.
Ken umyanak ton ijay balay. Amo ka ni mama ti pampanunutan nyo. Nung madamag na, ang makipagnaad kayo kada kami. Agan-anad kayo kuma. Ang mga nusubyan na kay ni Mark. Jak kabutang ni Mark. Uray lakaya ko. Saan kong atrasan? Saan naklaki di alibatan? Diyak kahit nga dadakas na mapasamak kada kayo. Masikugak pa'y matngaro. Iso liklikan nila angan. Naimbag tapi masyar ka dito opisina, mama. Maya ki di balay di rabi. San ka di nga imbaga ni Mark kada kayo? Ti katulong tinakaibaga kanyak. Naistorya na pa'y kanyak. Adandani kayo kano nagkabil. Kunakman ngamin, no saan kan nga umayijay balay. Kastamot lang ti ko na ni Mark kanya. Saan ka matlagay ang makaibto? Imbaga kidi kada kayo ng aging gadi maaklon ni Luway lang asawa. Kastang nagpaisong. Ngam imayak. Tapno ipakamok kada kayo ang masikugan ni Luwela. Kat! Saan kayo kwa di maragsakan? Diyak pulos maawat ni Luella nga asawan. Mga rami dak iti pamuspusan. Tapno marakrak ti panagdinayo nga gasawa. Nakaim imposible data, mama. Da kami lang kan Luwela ti makabaal. Amang pawaswas iti kasarmi. Ngam santo ang mapasamak data. Saan kay tupulos ngagbaligi? No sina, pala ko mga minti katulong tinapan na kitsyenda. Nakasangpit ko man, sakbay pimanaw ni tatang. Barang saan nagbayag iti tiyendaan. Luwela, umayak man. Bugtong dito rito. Ni Mark, anya itang daramitak. Luwela, amok na ka dito nagtibalay. Mapan ko latan loktan tirida. Ang mga no saan tumatla nga pumana. Saan arong mga butangak kan kwa na. Naimbag tamauray ko malangin lukat mo tiridaw. Basulyo amin dagito ang mapaspasamak. Awan ti amok iti ibagbagang Mark. Da kayo nga agamat imang riribok iti biyag mi. No patayin kayo ta, agdapay ka di maramidam. Pangasim. Saan na ko mapag-aramidan iti dakas. Mabutang ka matlagayam amatay. No ipulong na kinimanong Dominic. Patayin kayo, kaya nila kay Ingo. Aging ga ita, agnan nervyusak pa ilang tatang. Anya ko matinaaramida. No, pinagpanggapan na kiti dakas. Naimbag, tadimtingan di katulong itay. Pagkalmaan ko materik na anak ko. Ang mga no, anya tidakas ang mapasama kita sigok mo. Day tangrot ti pampanunutag tatang. Impang ni Mark. Apatayin na tayo no agipulong nga kini Dominic. Ay, barumpado at talaga naman. Maiturod na, di pumatay. Anya ti kaya ta sa unday to'y Dominic. Saan lang ani Luella ti kaduan adimtang dito balay. Asino day jay babaya kaduan ni Luella asimrak iti kwarto. Di katulong dahi, mama. Ore, tadapay may saabakan tiya kwarta. Diyak maawatan no anya ti kayat mo ang mapasamak. Nagkariak idi asaan akon nga umay dito'y balay. Umayak lang hinton maaklon yun ni Luwela ang asawa. Ngam kaputa masikugan. Apay kumano masikog. Saan kunto at lalyawan ti anak yo? Natangkan law na ti panagpuspuso yo, mama. Masana pa hinalpas. Nataltalgad ni Luwela no dito'y balay ngagyan. No nadaka sa mapasamak kang kwa na. Ni Mark lang ti makaiturad ang mga ramid iti dayda. Anya ti sasawam. Napan ni Mark iti balay. Kat kastaunay nervyos na asawak. Impang tana ano agi pulong kat adada ka sa mapasamak kadakwada ken lakay Ingo.
Napatpatagpay kit din dayjay nga agama. Amo yun o kasano ti kinabarumbado ni Mark. Dandan na kamatay. Pabalod ko man ni Papay di. Ngaming kanawayo. Gimastos kay ti dakkel agatad. Idinto nga ampun laang ni Mark. Tangiwat mo! Ang mga numangag na kaniluela. Wano, imbagam ka din day takadakwada kinila kay Ingo. Ang muli manong Dominic taramidan na. Yung oray patayak ni Luella ito nagtiwarto na. Andan to pa yung arod maramidan na? Mudyak kagray. Aman, nulumok ng tuntirik na ni Mama. Inton may pas ngay ni Luella ti sikok na. At adan to, ngawan ti maganap ko. Iso nga una agapatayan ni Jala kain ko. Isarunok to ni Luella. Paggid na nagpagididan kini Manong Dominic. Agam, masapula saan na maamuan ni Mama. Kukwak amin dagiti sangkwana. Uray patayak tumatan ni Mama. Oray nakabakbak na ngakton. Ilakok to ti kumpanya. Ito madayo akto iti dayto ya lugar. Na iturgun tupay a pinatay day di papa. Itay pa'y laeng nga agkurkurrood kin agkimkiman. Nakapuspuskol ti ulap. Kat kasla iya ayam na tinapig sa ato na. Hala. Nadip ti silaw. Ay, naimbag. Tanda flashlight ti radyo ang ginatang ko. Ada ng kukta ni tinitaw. Lakay Ingo. Daytoy ti kanibusanan. Ambok, amay tulad mo, timang patay kay ka. Kinabailam tupay, apinatay na di papang mo anagampun kay ka. Nagadtungam mom. Sikala kay. Ngam ibagak kang ka. Daytoy yan ti kanibusanam. Nakapaturong ti paltog na. Ngumas na sa dagkagan. Makikasang kasta. Ha? Kakat ba? Anya daday? Kung dawayak, ti panakikulang. Ito! Son, umaagaw na dyan baltog! Patayin ka lakad ka! Pasan din nakabigpig sa ato do'y dirabi. Imbasan ti tawal. Kat nagparang ti bulalayaw. Anyan ang nagnaya, Dominic. Napasama kan tinabaya ka tartarig kagayan ta. Amarang tayan kumati bulalayaw. Naglabot apong to. Kanladingit tinarinak ni Mama. Kalpasan anay butaktak, anay Mark tinang patay, tiday di papangyaw. Ampun lang amin ni Mark. Di makalabarumbada. Tapi nanoy-noyan ni mga. Sinakit ni Mark di pa ng kabel ni papaking kuanay di. Dahil tatinamkotan na ng patay. Iti day di papa. Ni tatang tinapabaso. Dandani pa'y napatay ni Mark, idirabi. Naglumpulakit din na maladaga. Ay na, ay ti apokog. Mama, agi amanak, tamaawat yung madlang, di anak mi kini Dominic nga po ko yun. Pakawanan da ko maluel. Nalawlawaganan ti panunot ko. Ti awanan pa ina Mark. Kasta unay apa nagdungdungok ken ko ana. Nakabalo din ni Mark. Ikarkaronan, tinagbasulan na, Mama. Naipayan, ti hustisya, ti panakatay, ti amam. Tingam na sakit, Dominic.
Tila ang maaramidak. Ipaay ko ti panawan kan pamatag iti apo ko may kiniinggo. At adaman na makalwag. Agyaman naglaunay, mama. Natungpalan tinabayag at tartarigagayan ta. Talagaan na bilag ni Ayat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken Ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.